Modne są teroskie wyjazdy na robota do Niemiec, do Irlandii, do Szkocji. I przedstawcie się, że ja miała dwa zdarzenia, które poniekąd były jakoś ze mną związane. Ja jest strasznie naiwno. Ten świat się wokół mnie zmienił, starożech jest, a mądrości życiowej mało żech nabrała. Zdarzyło mi się coś takiego, było to 10 roków temu nazad i że już upłynęło 10 lat, to mogę mu to opowiedzieć. Straciła robota i szukała roboty, byle jaki. I jednego dnia przyszła do mnie do roboty kobieta, którą mi nadała sąsiadka i mi padło tak. Słyszałam, że pani szuka pracy, niech się pani zaopiekuje moją córką na 2 tygodnie, zapłacę pani 400 zł. I on w zasadzie ani jej nie powiedziała ja, ani nie. A ona na drugi dzień, ona mnie widziała 10 minut i ona na drugi dzień przyszła z tą swoją cerą do mnie do domu z taką masną torbą, lato było, i mi ta dziążka i ta torba ostawiła. Ostawiła mi swój numer telefonu i padała, że za 2 tygodnie se ta dziążka weźmie, bo jedzie do roboty do Niemiec. Żeby wam całej historii nie opowiadać, dziążka miała 10 roków, czyli teroskim o 20. Jeszcze była szkoła, także ona samodzielnie na drugi koniec Tychów chciała dojeżdżać do szkoły. Ja się z nuków boja spuścić oczy, a ona była tak nauczona. Na telefon matka nie odpowiadała i się pokazało, że ta dziążka ma pełnokrewny. Że przez ulicę mieszka jej ojciec, przez ulicę drugą stronę mieszka babcia i dziadek, czy osiedla dali mieszka jej brat, 25 roków, dorosły człowiek, a w sąsiednim mieście, już nie powiem jakim, mieszka jej druga babcia. Czyli dziążka na 2 tygodnie przed końcem roku szkolnego miała babcię, dziadka, drugą babcia, brata i tatulka i żaden ją nie chciał. I ona mi padała, ty się z moja 6. opiekunka w ciągu 3 miesięcy. Ja sobie potem zdała sprawę, że ja mam dziecko cudze, bez żadnych papierów, dokumentów. Jakby jej się co stało, cokolwiek, to ją stana jak ten porywacz dzieci. Nie powiem, jakże się z tego wymotała, ale się wymotała. Trochę mi to czasu zajęło. A druga historia jest jeszcze smutniejsza. Moim zdaniem. Bo takich eurosierot jest pełno. I pewno macie ze swojego otoczenia, a może wy sami żeście dziecko ustawili, bo się wam zdało, że pieniądze są ważniejsze. Nie są. Dziecko jest największym skarbem. Ja taką uczennica, dejmy na to, że Adrianna, zmienią jej imię. Ona chodziła do mnie na niemiecki i jednego dnia mi padło, a co będzie, jak nie zdam tej matury, co by mi pani radziła, co mam robić? Ojciec, matka, brat. Jest rodzina, babcia, dziadek. Ja jej godą, wiesz co, jedź się, umiesz ty niemiecki dobrze, jedź się na taki rok roboty, jako taką opiekunka do dzieci, to się nazywa Oparmädchen. Ku temu zawsze jest kurs i egzamin i ja ci to tak załatwia, że ty na ten kurs będziesz chodzić, tymi dziećmi się będziesz opiekować i będziesz miała papiery i się nauczysz języka. I ona mi godo dobry pomysł. I oni godą tak, ty nie płacz za rodzicami, bo ci będzie smutno. I no pomyśl się, że ty będziesz umiała niemiecki. A ona mi padła, ja się za panią będę tęsknić, za rodzicami nie. I wtedy mnie to jeszcze nie tknęło, ale jak my już te papiery załatwiały, to tam trzeba było do tych papierów dołożyć zdjęcia tej osoby, która się starała, tej Adriany, z dziećmi, w rodzinie, z towarzystwem i jako dziecko, żeby te ludzie, co ją przyjmą pod swój dach, wiedzieli, kogo oni przyjmują.
One się zresztą fajnie trafiło, bo trafiła do bogatych ludzi, miała osobne mieszkanie, jeździła z nimi na wczas, tam 2 dzieci była do opieki, na wczasy, na narty się, na nartach się nauczyła i richtig z tym językiem dobrze jej poszło, pozdawała egzaminy, zajmuje jedno z czołowych takich stanowisk w zagranicznej firmie. Mogę śmiało powiedzieć, że ją do tego sztuchła. Co tu jest smutnego? Adriana miała przynieść te zdjęcia, nie? I jej tak z głupot padała. Ciekawe, jak żeś ty wyglądała jako dziecko, nie? Bo ty ona taka słodko-dzioszka była. A ona mi padła, wie pani, że nie wiem. Ja mówię, jak to nie wiesz? No, nie wiem, bo pierwsze zdjęcie zrobiła Josie sama do legitymacji. Jak to sama? Welaś miała lot, no 7 lat, nie, legitymacja, trzeba było do szkoły. Padała mamie, że potrzebuje takie zdjęcie, to mama mi dała pieniądze i pokazała mi, w którą stronę jest fotograf. I ja mówię, jak to, nie masz zdjęcia, jak żeś była mała, jak żeś tam na nachtopie siedziała. A ona mi padła, nie, nikogo to nie interesowało. I ją osłupiała. Bo dziołcha była, czekajcie, 79 rocznik. Komórek jeszcze tam nie było, nie? Ale zdjęcia my robili. Jomu zdjęcia, jako dziołcha. Mam przynajmniej 20 zdjęć z mojego dzieciństwa. Czarno-białych, ale mam. A ona miała mama, kiero robiła, czyli nie kupiła jakoś kobieta. Ojca, który robił, brata. I ona powiedziała, że ona nie wie, jak ona wygląda, bo żadnego to nie interesowało. I tak mi się zrobiło smutno. Dziecko to jest największy skarb. Pamiętajcie, to nie są śmieci, które idzie wyciepnąć Kasik do kibla, bo nie ta zygota.